Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au setalia, tai au manuia New Zealand, awa uli matangofie le malotele o Amerika, manisi tafole lalolangi o mafuta mai le mamalu o Samoa, tai au manino le tai au tito le tai au matangofie le asolulu o Aprila aso se fulu lua felua fa taitele ile atua ila upule fa soifua, wala fa imai le leile nei tai au fou. Whaftai fo ile soifua tulu ile mamadua le atunuu. Mei se le malo si umwhai o na whaatino ai whaiva matiu te masani ai. Le mamalo Samoa ia so taitasi. Le anganga whaaloalo e whaafeilua i atua i sunga i au na tofia le atua iso se whatatapuai. La wafionga pate le makusi Hazelman. Le taitai o le matanga luenga katoliko Samoa i Paramata. Sunga le whaafianga inga le Mount Samoa vi ingo le atua. Reverend Asora. E sau asora viena le ana malfaletua ya upulasi. Sunga le toi ina le taitai o le ekalesia metotisi Samoa so faatasi. Reverend Sione Tauleota. Pasta visita felava i amosa malfaletua ya vaita masoali. Pasta solinga solofa malfaletua ya faavae. Sunga le toi ina le ekalesia la mosa toi fuata ina. Reverend Tele tausanga malfaletua ya matau aina pino no tausanga. Senior Pastor Tauloli malefaletua ya Arieta. Pastor Faatili Matulino Samoa malefaletua. Pastor ya Feta Sekali malefaletua ya Susana. Reverend Awatama Tofayono malefaletua ya Katenari. Pastor Sanga Letula Epa malefaletua ya Fai Upu. Tina Malolo Manu Malo ya Julia Moli. Pastor Ainu Muli Anga Avi Isabainaya malefaletua ya Saipeti. Muli Anga Telesoti malefaletua ya Potafou. Pasta tu au pepe misa malefaletua ya Siliana. Le pa iau ainga matama. Le uso ngā pule mtumua i tu au malata wa ainga ili tai. Maleva au fonoti. Sua maleva i fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua male launiu na saelua. Le afifio fa atu to fale ula lau na matasi. Ma upu ya te ole motsa. Talo fa lava. Le Maleifua mai o le afionga i le au mamalo sa tātou malo wha pelepele o Samoa. Ila na afionga i tui a ana tui malea li whano wa le toa so ala uvi le lua. Malo masio fo mese le afionga le taitai sili. Taitai o le vaenga wha whai puipuia i a tawatanga Samoa. Lau sisunga tui le epa au e lua whatia lo lupe soli aina ioti ai ono dokta. Sa ilele maria le ngaoi malifaletua e mese o tupu mai e. Le vaenga wha whai puipuia i a tawatanga Samoa. Maleifua mai le professor tō whamanino a o le fōmai o le tamau ainga. Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau loa manu wot sa lele tui tolowaa. Le whaletua ma le maua lunga o le vaenga wha paya. A le tau tua Samoa. Wha salauta le ainga sa tu mafono. Le afionga i le sao ya le o tasua tele. Fionga fo ia fo maono manu seni tu fele ma le faletua ia sua Vivian Bifem tu fele ia manuia fo i whainga malolonga i Amerika ma waise si whaasili ngā malosi mo o lua mātua. Professor lango soifua malolo ina Dr. Leausa to le fo tupa i Samau take nā seri ma le faletua malo le tautua atu nuu. Fatalo fafo ina i tātou lango malosi mai Hawaii. Le afionga i alilo fotua manu ma le faletua i a baby Fretten ma le no foalo good morning. Me se fo ile afionga i havui niko la uofo ma le faletua i a moli ma le no foalo sini au setalia. Fionga i ale malu ma le faletua i a fafangu le ala misa ma le no foalo mai me le pone au setalia. Pa manuia tele le atua le ne yaso. Le Maleifua mai o le au sina sio tata watu nuu ina itamaha. Matina matua good morning tula e pawhai ai ma le whaletua i a maungamu. Se umanu matamua whaali a ma le tausi ai a sinta. Lofi pole patu uma Viena na nai whaumui nao le ana le tupufia ma le whaletua i a moananu. Miti Edwards ailini tipa ropeti ta lofa tele sia se kola siti katoo. Au lele matapula se umalo fereti funga so vale whaalava au. Tio inu ese Paula Peng. Le sina le avai, Elisabetta Marslin, Maria Akiau, sina le Burton, Tuala Maria Blakelock, Pepe si itia epa, ngalua fisau foi e se tatamala, to o a mātai o maluloto matangi vila wano.
Longo I pule pele tito I loa whātai, ma lo lava le soifua manuia, ia te o tauti nā mātu o tātou porkalame, whātai fo I tō lango ma losi, ma le tō alo whai lea fionga le tai sili, ma le vahenga whai le HRPP, mai se fo I tō lango mai, tātou porkalame nei, wha manuia le atua, te o tauti nā mātutua, ma sili I fiti furisia inu e tele ili wha so o tau mama tau good morning, ngā fopula sa lua tele moas ma le tausi ia Susana. Le sisunga ia Felice tau tolo ma le whaletua ia Maria ma le nofo halo. Good morning Maria. Lau fili arona whai ngafa ma le whaletua. To ali ma pope ma le nofo halo. Tapua I le whauma pepa. Papa oli I Paulo Ioane ma le tausi ia a Kenese. Moi mahalo tani elu tito ma lua timu. Whale tangoa I Farani Swan ma whiao taito. Popo I fatu elia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown Martina. Lolo matau wama pauli ului ma le whaletua ia ngā fosfulu. Pali I tele mua ngututi apuna olo tango ma le whaletua. Whaanaea upo le vavawai I ma whaamalu. Mati malanga o maa, se yuli ali ilango lango. Fatia lofa povi ma le whaletua ia se yuli whale ula fatia lofa. Mātua mahatua ia saipele kome ma ano whale. Good morning ano whale. Tuala tau umale lua ale si o muripola. Celia la o kene ma le whaletua ia le Lovi Burtis. Good morning Celia la Matau tia sanga la apelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema ma koleti. Sione haitang ma Eloisa Samoa. Tau e tia tafua sua maroini. Sua penitito ia malo lavale. Ono sa ila ua fionga. Ia whaamawhana whanaina pealo. Nofo to atasi. RJS, TV Upati, Ross Tuile Tufunga, Vaitovi Filemoni, Malefaletua, Solomona, V.T. Smith, Taufa Iula me kingi le au pepe lome, Talenga yatupa yo le vaililingi maumoa na anuma Marina, Tangalua ta sesa matai ama Miriama, Falana ipupupani pasa fa apoi ma fa afu, Taufinga fui maono ma Diane, Tupa ifa salafa tapo ikuka le tausima le ahi ngali I good morning, Ia mai se maftanga nei tina lahai timtina feololo. Tio sa wha atonu ni umata ta alofa. Mau salafa manuia le ne iasa o inga luenga. Atani na patio le stawa heni au tanga vaya ono sa itu wha anatu. Eti maulalo Praises Langi Ayang, Critel Matangi. Jacinta Vitaliano to etu simati fuala au manao. Selina Aling na hiol. Malo lava manuia le ne yaso ya te oto tina lahai timatina feololo. Petronia Salele, good morning. Veni kuva ma Anita Siliva. Lewi ima peta salue fina umoni mulipola mose ma Maria ulai. Fono I moana langa aia pele sauma. Sunga ia kolisi leota ma le whaletua. Toi surusuru ngau ngā tau mati elivema fa aumu. Lucy pa utalo se walunga ma maliu mai. Taua fesili amitua na I malisi. Na mulau ulu e sera liu fau matiu malu malaya. Peritiso moe vau, faleali o tu mua vili anau. Le vave ma Monica Pale Smith. Afa Malao Brown. Vaya ma Janet Langshaw. Fanaya tia Savalinga ma le whaletua. A matawhai a Vito Yosefo ma le whaletua. Moto sanga le tautu ma Anastasia. Tupuola anau. Berenice ma le whaletua. Fanua fau maulalo, turo maulalo pitone, po a mailo so ifua malo loina. La ulu na le vautele wepi masita piwiva lo fiposi a moa peilua malitausi a Rosita. Matafeora mota Hilton, fau muina po wesitangi ilima matania, ulungia vailuanga se upule. Ni umalikau me valo ia pasu I muri vai malitausi, valai Felice Ioane male ahinga alii, uli tavai male ahinga. Me se foi le fetalenga ia le fau ba tu uanga se ata ma le faletua ia Lisa so le Maleipen. Au hatua Julia le ifi good morning. Le sisunga ia taila fa alua ma le faletua ia le itasi manuianga luenga o le nei tai ao. Iosia ma Jenny Savila ta teo fatia lofa. Good morning Semilona maunga mainu uoti vaina lepa Kay Chelson kuka tifa fatia lofa. Ia me se le tapua inga le kale sia Catholico Samoa I Ruti Hill. Talenga le fale fitu lio voli tufunga ma le tausi ia na atia. Liuliunga tale tau fa le taulangi Robert Stewart to le afoa malo. Pea fo ile fio le
Whetalenga ia ono fia na au mamana ia male afionga ia sula daisi male no fualo. Good morning. Elisabeta i te tama uso. Good morning. Ia me se fo ili tapua inga le sao ia tau mana pepe sopo ta fia mali i tonga tuki. Male whaletua ia peka baka tonga tuki. Ma lor so i fua manuia i lau whetalenga sa mau. Le atinga ngai ono sori tamali i timani sa mau le tausi male a inga li. Ia manuia le ne iaso. Me se mafuta mai lunga le mātou apia fōlinga ia prosel ia feta manuia lo waso apia fo ile fionga ia tui whaasina perkin tau wau hiro whaatai le mafuta mai si mori Solomona manuia lo waso me se fo i waa au vele es le ana ia whaatai le mafuta mai wha manuia le atua i lo waso kiriso me se mai a wha manuia le atua le nei tae au me se fo i tau ofe tangaloa Tamua, good morning. Eti se umanutafa malo lava li soifua maua. Me se fo itupa itui lua atua. Fa manuia le atua le neitai au. Manuia lo waso. Le uso ya timu au wa atito good morning timu. Me se fo ya kopo fale fatu. Fa manuia lava le atua i lo waso. Brenda mawingoa. Fa tain mafuta mai Brenda manuia lo waso. Le tina matua ya tuala Maria Blakelock. Ia misia lava o il tatou wha moe pe ona wha sauni iai. Manuia fo i lau whainga malanga i Samoa tina. Tipakai hau, good morning. Pea fo i Raupena wha manuia le atua i lo waso Raupena Mary. Ia vi ia le atua i le nei tai au fo. La fionga le whaletua. Pea fo i Willie P. Smith. Whaftai tusi mai. Whaftai mo wha manuianga. Ia me se fo i le tapua inga i le tatou polkala menei. Filomena Mulipola, good morning. David Tapusoa malo lava le soifua manuia le nei tai au manuia lo waso David to oa mātaio. Ia po a maila u fionga le faltua. Fa manuia fo i le atua le nei tai au. Venice Arieta Tamapua, good morning Trish. Oa mai oe fa manuia fo i le atua le nei tai au i tiu te mawhaiva. Ia meisen mafuta mai le fionga le faltua ia maunga mu. Fa tai Pamanuia le atua alo fatu fo istoi ina. Sia nava te vita ki oa sia nava good morning. Pea fo i a nava taua ale whai o good morning manuia lo waso. Ia o mata o tusi leo mwhai na mafuta mai le nei tae ao i lungo apio fōlinga. Ia vi ia le atua o no nei fo i tae ao tātou mafuta ai. Ia fo i na inisi o ainga. Ia ele o maua se fia i le nei tae ao. No le wala awu, a le atua inisi fo i o ainga, ia tauia ina ia wha mawhana ina o tau loto wha vau ma loto wha noa. E ala i whitalai ngā Iesu, amu ia e wha noa, wa e wha mawhana ina i la tau, ia maua pea ni fina ngalo matango fie, ia o ato e o aso na i o tau ainga, pei o na wala au ia i le tātou tama i le langi. Pese lea tapena ina Michael, moli atoa i o mātou alofa anga, ma tātou vivi i whaatasia i le nei tae au fau, ona o lea lofa ma leanga le leo lea tua mai.
Balu minute wate ai dei le tu lai fitu sini au setalia le vi ingo le tua ia tato te tu le asonga taang ia ta pena le ia lo ia fina ngalo te wa ele tu le asonga taanga te wa ele tu le asonga ta ai fai o me fa la vela velu ai fai o me fa la vela velu nge fonga ele manungole ya ai mana ya la barta pena la bar so fu o tanga tai ya o mai le bala apa ia le atua ya o lo eta pena e feilo ai malo tato wa ai le anu lo wanga ile para a o lo tino para ai anu lo wanga la alu nga New Zealand, alu i Australia, alu i Amerika, alu i Samoa. Faso e sa solo i tangata feola. Ia e malo lava whaatai fo i tato insinia mo tato vi inga o lea tua i tapena pena i pea. Ia masanga whaamanatu pea ia te i tato e ia i le ola atali, po le ola i tua ato le oti. Ia ai vi ia le tua le nei taia. Se nga wala au mai fo i se uo ia kia au mai. Se ingu, se wha mole o lea, o fe e kua nga ere kani, e kua pe ku i luma. Wo le lopo le are kari wha kuku sa oai au kafa. Awale lo pe ku i luma pe ku i kua ku sa oai au kafa. Ya malo faafetai foʻi ia vai o le alofa ma te uila maxima a Angela Masoe lea ua mafuta mai faapea foʻi tupaʻi tui lua atua la masene molipola ia vi ia le atua iā te outou mafuta mai i lenei tuʻupula o le taeao ia malo lava ia vai o le alofa a le ifi ia lea ua uma atu na faamoemoe lea iā sesi oki ai Oleh wati le ina tua ia mtele manuia ia amesen malo si fo i mai le li ia malo lava i le uman fa malo mal fa taiwa longo ata la o le ia se vanga na fo ia la to ia fia i tala o le vava ia na o mea fa vau ala fe ngai malato Veronica ia malo lava le soifua maua i le nei fo i tu la o le tai hao ia o le pese lea e momoli atua ia lo faaanga manoe lei o maua le tatou avanoa. E moli atua ia lo faaanga i le mafatia pea o le mamano le atunuu i le tautau mia ai le falaefu ma le apurupurusia o te ufanga i te tono so se maota ngase tono maota malaoa tausia i le so ifua ngase o le tootele o le mamano le atunuu me se te tono maota o tausia i le so ifua matua Whaamanuia tele le atua ia te o tau tamā tina o uso o tuangane ai mai se lava i nei whanau pele. Mawhatia ai pea i ngase o le tino le tinga. Tātou si i whaatasi ia tinga mai ia mawhatianga i lo tātou atua. Soa ni mai i mawhatianga i pei o na whenga ia i le aso ma le aso. Lango maluina o tauta o tonga tinga i o na aawanga le lei. Vave mai se aso ma se taimi, foi mai ai le malosi. Ia vi ia le atua, foi mai o le soifua maloloina. Ia te o tau tina ata maa uso mtuangane. Ai mai se lava ina i whanau pele. Le soifua matua le mamalo le atunuu, malo le ono sai. Tala lava le tusi. Asili atu loa ma le fitu se fuli, ona o le alofa o le atua. Ai o fea ngai pea o tau mati ngā o le tino whaatai. E ui na ti ngā le soifua matua i nisi. Ai vi ia le atua ono le tele o ia tausanga mafutai manai whanau. A inga nuu ma e ka le sia whaamanuia le atua le ne yaso pese lea. Tapena ina le tato insinia ya Mike. Mo le atua ia lo whaanga mo o tau uma.
Se fulu male fitu minu te ua te ainei le itu lai fitu isini au se talia. Mahalo lava le fonga mai le mamalo so tato watunu ule nei tai au. Manuia foi o tau uma o e o lo o mawhatia pia ngase o tino. Mo kisita lo to mau le atu a mafuta mai me se foi sina lei person good morning. Ia me se lava le tina matua ia se umalo fereti funga whaaftai le atua. Ia lea foi wa ai atu solo le tino. Ia lea ua tustusi mai foi oe le tina matua. Ia whaaftai le atua il malosi a wa ia tu pea. Ia te oe le tina se umalo fereti funga. Whaanoa lava pe au ai atu lunga le tatou apio fōlinga i te leo awai mai. Ia e whaaftai lava i le atua lo mafuta mai le nei tai au. Ia vi ia le atua. Matafua whaamatua inu Brazil. Ia vi ia le atua whapea fo i beta a rona. Whaalua keola. Lo reta manu tō ifo. Ia vi ia le atua Olis Tower. Whaaftai lava le mafuta mai. Mai se fo i. Le wharetua ia mau salafa ma lo soifua manuia. Fatima TB Carol. Ia ma lo lava le mafuta mai le nei tai au manuia lo waso tema. Whapea fo i pete lo Yohane good morning. Manuia tele o tō waso. Ia o le fo i wa whatapena atu e whai malanga atu mo New Zealand. Lea ua tō tāsil vai aso ia male vai aso loa e malanga i fo i. Ia, ma lo lava e whaafonga mai. Ma tāpena fo i New Zealand. Ia mo i la tau fo i o lo o au mau i New Zealand. Ia, e toi whaamanatu atu, tātou maftanga lea. Ia po le tātou whaamoe lea. I le aso luas fulmaleono Aberila, le aso Freile. Tātou te mafuta i le Best Hotel i Aukilani. Lea ua uma o na tāpena ina i le tai fono, ma le laulau a fono, ma le maftanga i Aukilani. Ia e mafuta uma mai ai le mamalo o Samoa e amata mai au kilani e tau atu i lalo le nuu malu e lue Christete. Ia mo ila so se mea o iai le HRPP. Ia o ina tātou te mafuta ai e mais fo i mātou i au Sitalia nei. Mai lava i lunga i Melbourne a Queensland ma Western Australia. Le ai o mai ai isi o le mātou o malanga. Melbourne se i tau atu fea lava i te mafuta mai ai au Sitalia. Ia tātou malanga lea, tātou te lango ina le whaamoe o New Zealand. Ia se i tātou wa mafuta, ia awhiwhio mai, tala mai a ao, awhiwhio ifo. Tātou whaalongolongo le saunoanga. Ia le sa avea mapalemia so tātou malo i tausanga e tele. Ia o le fo i sa watu matila ai, lo tātou atunu whapelpele o Samoa i lunga o maasa alafa, wale o to iei se mativa. Wa tātou sapi ona o ngaluenga le lei sa tāpena ina. Ia meise le mawhauwhau mātango fie le poto ma le malamalama. Ia wa au mai e le halo le atunuu le awhionga i le taitai sili. Le taitai o le vaenga whai puia ia tawatangata Samoa. Sunga ia Dr. Tula Epa sa i lele malie le ngaoi. Ia meise fo i le sui taitai i le fitalainga ia lauofo. Ia mai se foi le mawalunga o
Whaipule uma le HRPP tātou te mafuta I le asom tātou whaalongolongo I le sasaa mai o le tō whamanino, le tō whaaloloto, le tō whaalofa, lea sa manuia ai so tātou watunu mai le tele o tausanga sa tātou mafutai a o avea ai tula epa ma pale mia o le malo Samoa avea ai fo I le HRPP lātou te taita ia le tātou whainga malo Samoa ia tātou leto wa tātou leto a foi. Tātou leto tau mamafa ni patua moa pe ona iai. Ia ua watu atoa lawa foi le moa lātou. Pe taiane wa tātou sapi foi le tele o fale matango fie le leit a wala a so ia sole. A wala ngā lue lava mako uia ngu. Tōt. Ka ke makua I o ka alofa I o ka vai pe a le engia ka se e vai. O le whai o le mamao le awala a o le lehanga. Ia aivi ia le atua ke le awala mai e le alo fatu no le atua. O ia la awala e le mawhai o na maua pe ana le ai ni mawhau le lei. Poto ma le malama sa tapena ina I le atua mo le fionga I tai sili atu le epa. Ia le talo sanga I atu nu e tele tupe. Fe soa ni mai le ala le mele wa iai. Ia ngā leo soa I lunga o ka avale, masaua ngā iunga, kufi popo kau ai kongo o ka avale. Ia, ai sāle ngā ui popo soli pe. Ia le ngā tafo I leha, ia, tapena le maumanga, ia, whawhai, ia, tūno o ta avale, ia koe o so ta mo umasole a so ia. A kasau, a ka haru ka almako, ia whangua ngā lue, ia sa oi ka la lesi, 3P o, o le kolu fo inga malolo il mamau ko le anga le awala ai anga le awala le ai aski nga inga le mamau la le mayama amo mai le avenga la tau ia tai ia nei foi vai tau ko se asa ko vai si wa amos fa ngala va ta vale tele fo yo ta vale ia ona o le faingo fiena ma wa ta vale le suinga o awal ta wa tuale me amoni ana le suia nei awala ele kai nga maua se mako ka avale. Awa foi, ele ingi mako ainga I Amerika. Ele isi mako ainga I Amerika. Ngā alo anti-Amerika. Kele lopo po wa mariu. O le mea la lea, il whaafonga mai o le mamano le atunu. Ia tato awai uma I le whaamoe lea o le fionga I le tai sili. Tātou te whaalongolongo fo I lana tō whamanino, tō whaalofa, tō whaatatala. Ia pole a fo I sese, fo I le anua lunga fo I lunga tātou suifuanga I tono se tātou atunu I Samoa. Ia o mea fo ia watu tupu mai Samoa, talu na lea I taita inga lea pionga taita sili. Mea mua peso o le pawa, ke le malolo la vai kaunga mea leanga. Peso o le pawa, peso o le pawa, peso o le pawa. Fea kua ngau I Samoa lewa ngau o la fai kionga I lunga le avaenga I pi koa I lunga. Peso o le pawa waleanga askurimi o le whaloloa. Waleanga mea waleanga ia kele mea o lengi boa koe lea. Kele mea lea. Le ngata fo I lea o le sio ki whala au mea pitsili nan ta ua. Sio ki whala au mo nei tamati na matitua. Ia whawhewhea lana tausi tau I fua malolo ina pe ale eise whala au e tua I ele ngase o nai mātua. Tasi nā mea pe silin tā ua sāle I tupu. Sāle I tupu I ona pō. Sā taita ina hai ele fionga taita silin tātou malo. A le ua tupu. A ele ai maseka upopole. Se I kupu kasi fo I kupu lua. Nga se ia lolofa lea makua I o kākua leo te whaalongo I le tele lea fo insau no I ele tātou fō mai le talenga ia dokta le ausa te le ia isa sau no ia ile fionga taita isili ke le fal talavai wa uma le faile le poto malulu ke le makwa stoa ia fala au la wa ko stoa ia fala au mole mamalu so tatu watunu awane ia se me fale ton le almele tu la mai ke le fale stoa ia fala au ele fala au la stoa inga okalavai melea ia tātou fo ia au mau neolo iaio tātou mātua I Samoa mana I ainga ngase. Ia kango fia o ko e sapalai whala au mea ki ngāma. Ma mea whala au whapena e ono maua e lātou
e a fo e tau tali ai ia le whainga tau le ai on whala au ma le tau tau so i fuanga ai me se la tau tau so i fuanga le wai ai nei ai le ai ma se me o whai ai ai whainga malo le ai nei o le mea lea tato palota via wala ta mai fo i whainga palota ma le poto se awal palo kari kupe palo kari fatu palo kari me mawai manuia lau tele e u mai nga so kupe pe se lau pe lua se lau e uma le aso na pe uma la solo na lua a o le soifuanga e lima le tau sanga i te ola fa lolo ai o e malo hainga pe a fai e se lau palo tamale anga no mau mea le sa fai e tu le epa male vainga fa fai le ta pipi e o le lava fa solo at talua ila langa le mafuta mai tato fai malu taia le anga fa alo e fa fe loa ila wa fionga le tapa fa sina to le foa fionga le tuia ana ave au malanga le tama fa sau le tu malo le na tu ina tu ia o tonu mai pe ave ne fo ila ftalainga la ulu tau lau niu ia le presidente le kalesia katoliko Samoa ruti hiol malo le so i fo manuia to le fo malo so i fo manuia ma en o mo ne taia fo taia matango fire lo fa malanga le de tua pa maro mo foi no fatu lo la fio le nganga pa ia le tatu maftanga ne taia matango fia no e fa pe na foi no fatalo fatu foi de pa ia le slasio le tatu maftanga tamam tina matua so mutu fa fine ya kediso maro so i fo maro foi lange mama no ia tato tau fai fa malo ile lo fa malanga le yo le tua to le fo le ni taia fo le fo mafuta mai le fionga ya le au pepe ha ko tsoka fa manuia le tua le ni taia o la wa fionga le au pepe ma wa lo so i fo malo lo ina fa manuia fo ile tua le business malo ia tu langa na pa wa mena no to fa no longo to na nei le wa pe pa le ya o lea sa o fa manatu fa moe lea mo kilani mo New Zealand ta penanga fo ia le mano le atunu ia mes fo tato mai lava i o Western Australia ia se yo fia lava e mafuta mai ele pa anga uma Mount Samoa le ta pena mon malanga lea ia mes fo tato ele i ia o to fia o Sofia le nganga fia anu fa longo le fionga tai sili ma wale ava no me se lava i la tau New Zealand o le faitonu wai fa moe wai pe tau mo fiele malanga e lava i New Zealand i ona lala i ona setes ia fa mani mai fo ile fa longo ile sauno anga tai sili o le tof tatala le tofa manino le tofa loto le tofa lofa o le sa tu mati lai le tatou atu nu o Samoa ile manuia le tatou te sapi ai nei le la me le wa ye nei to le fo manuia ia le wa malaya le wa manuia ia le wo ai pa mamo le ko ngule ka we ai el palangi le angol mamo e ba pa wol mamo kwa dia no fangi ka ngaka to ole pa mamo le tau le ta mama fai le final to tele na mama lo le tuno a va nga ye lunga le to no ta to malo la miska ma fai pu e le ka mama fai la to vai mo la to le se le ni la po le to tongi le afo le mama lo le tuno ya la to ia ale de ni fai unga mai fina le war sa fa le tuno pega le vinga na fam talanga o lo tamo ma fai le tamam tina ma tua misil lo le tatua tuno i momio io mi fa pena o pa ma boy ya ma pena fo ia wasa aso isa fa pe ole pa kwa mo ya lo telefo o la vai lo silia kule pa kwa mo ngai lo pa ma mo ele wa batune ia ele ngata la silia tu anu ai silia tu la sua povi la fo ia si finta pete mana oi i pa o mambo pete mana oi pato mo pete mana oi sua povi e lo fasa lo lau nei o le fa pena na vatu nei au setari e mo tolia ve mai o ne tangata vatu nei la sua povi o no minga mo kwa fa lo la sua povi a Samoa ato ele no ala mo sua povi ngai ave America Samoa
Ai matoria mo botau no ya tato. Mo botau no ya tato. Ngala ba ya de lo fa malvai ngale la ma fakia iso povingi. Le e fa sar ba ngana. Botau no to le tato so poi fa pe mai no le Amerika Samoa. Ele ni ma ko so povia la uni. So povia la uni fai fatu anga to. O le sa ngole bu ma to fai fatu anga ya mintini ya finale asole. O mo so povia. O sua povia la uni. Nena manino mai la. O la uni ale mai sua povia. Ke lo o telefone. Le ai se ngol me le male asona o mai mala wol pas. Ia o le ave pasi la le mateo mai mala o. E fo ele lo ele ave pasi le fo ele lai ka ualu le pasi. Marikin kilo ngola o. E ese ale mele la ma o ia. Longo winga ele cool pasi ile stop le ma ke o ia wala ngalela ese la wala le pasi ya. Ya balo kwale ngokola o. E fa ale mala le leila le ave pasi le ngango se o a. I uanga kui lunga wa ke ma aka I uanga kui lunga mala o pi ya la alonga iluma le pasi fa men. Just wait. Anu la pas o aku ngamori this way anu la pas wa o mi ala wa ka kele manga ola ngore kumu yo pas ya o fa lo aku isi ko inga manga le fa la pisaya awa fo ila e kusa o mama ta wele tu la le pasi pe anu la wala le anu la pas ko so lo wa ku lo la ma o lo ilalo ngang kuliosa ilalo ka fa merkara ke la me ke ka fa ai o me ko ngule o sa wol fa popo fa ko pala o le sa wol fa popo fa ko ngul pala ge o me ko ngala le kula me ko le fo tu sol mena le fa me lo bo this way that way al me mo ya inu o laki wa me le fa ta to malo all the way ole mea ngatai all the way keep going ya mena le tu pune tato fina ngolo fa ine ya e tinana fa ya to this way or that way fa me ala all the way my way tu sol mena na ta wa fina de wa ta wa fun peso o pa e tanta to fia inu a peare pau e fai pinto e ora il pau lo atangia mai ai le tele o le me te tanto e fa le pe to e tu la me se fai nga malo e fo e fa fitau li e si le tuna lo si ya me am tau tiatu ale me to no a telefo ya ai no wa ko wa le se le ngale IBC ma tau le fo le na wa tu na tele la va se le ngale IBC le ngoku ku ilalo ko ya ru ai ngol me to ai la va telefo ya fia mena ne ma foi na tato no am fa mana tu pere ma maru le tunu le tai me fa nga palot wa me mani e le ma fa ina pepelo se silang mo umuna tupu le tai mi sa ye le fio nga le te sili ma ele tupu e na tupu ai le fa pe o le tunga tu langa le wo yai tato o le peso o le pawa le na yo na sa o le sa nga le fio te sili fa mai ali ai foi fa pesa va i ne yaso ya Paula me lo la tu sia fa pe ya pop tato fa ya wa ya pe o ya tu ali si tai mi fa pe anga li si tai mi fa sa ya finale to masang que si le fio eso le fo Paula me tawana fai ko e ol mori pensing ko va con mori pensing ma va con mori ku fo ele ape mai lo ya pa mo mori pensing ma ku mori ku ya ma mori fangwar kama piko silinga ngababe ole ale pa lengi lenga wala poto tatu e oi morina ai la va le mori e pito dunga la le no mai da la morina into e vive se foi le tu no ma wala me ta una fai ia ta la vanta to matala ia avoni to sa mai tanga ta fa pene tongo vinga uni to me se fa nga malo fa pene la to ti le va ia fa le sho ta to tu no la to ti le to la to fa la ninga o le tau si mea I wole tausi faleia to tino le tunu e me se vutu langa ma to le foi I se ta wole mena sa no le fionga ya professor Faro le na mto a mai manino la vale fionga te sili to no parliament ya o le malo ai no e le o se malo e le o se pisinisi o le malo o atinae pa wal me malo e fai mo le atinae mo tanga tala tele ele o fai ni fa pe mai ele ni atina e fai ele ni ka laf e mai lo ai ka laf fai atina
Moa tupe, to tongi tupe na mai, halu wale malu, pa pena fai ngal malu. Mela nene whanoa noa te siri no fetu, na whamtalanga ia lato. Ia tau ia pau kango whare diu, mene nenga leo ia o ngai mo meo te fo mai o te mau ai. Ma tau lia foi, loa mai ngira whai popo tulo, loa mai nei lato nei, pū mo o lei ai, o mai loa mai, ia whaine mele a mo profiki, oina ia vel profiki. E ave nisi pe ave le tunu atoa. Le wingo le tunu atoa ati nai. Moa tupe, tu e ave tu e ati nai ma ati nai. E ona ni malo. O ina tangata o ina le lei mo fo mai o te mau ainga peo le fionga ia tokta tu le epa, mo le fionga ia tokta afualo. Lato te malama lama le lei, i le ati nai, e ona ni malo. Fale a onga, o a onga, fale mai, o fuala au. Le alawa ta ua ne o sioki fuala au. Le aia inu, e liva pea, o sioki fala au o lai ai fala au o le se tupe mai fala au e se le pu fa mi sioki fa ven sioki lai mo i ke mi si vina le fala au o le se tupe la nga le se tupe o no le mama ta o me le se tupe wa na ta o me le tu le tupe se ma to fa ya tu le tu nu da wala le mo i tupe ai fa la mama e le o ye se to fa le ye se manatu le tu mu la to manatu fa pitu e le o tai ya o la to ma fo fa ye da nga o pu dia le fionga le tua ta ofia i tō mawhawhau, se whamata mata lea tunu i ate o tau. Te minana, whamea popotu. Au le lopra mea la whai. O kula e kausi mea lea kungu, ua le kausi a le lei au o, ave mea lea kungu. Mea ngā kalwhi whai mea. Anu, o le whai ngā soro teimi o whaatari, ta mamti nā lato maru whai. Tera mga lofo ele mea, mo warm up. Fa ata mo oi a ke le fa longo le fiong pa ia le tu. Ana la maka ngi vita de. Fa longo le fiong pa ia le tu ma loto ele fifia. Ia ele ngal sawa diskaringa fa longo mo mana ata. Senga la kwa kadia do loto ia Mike. Aba se vi ingole tu ala ta pena ta to madu ta ya le fiong ta pa fasina.
Tasu Maleifua minuti o Natale o le tula e balu sini au se tali e tole foa manuia le malu tai au. Aftai lava mo le avanoa, tāua, whapena, roi te whaatino ai. E ne whiwaenga tāua, le tātou maftanga, whaiwhaipea, me se lavata o taitasi, wāwhose upu mai le whionga pa ia le atua, e whapena na taiala e whai tātou, mo le tātou savalinga, e le nei tai au, so soane e whoi nei whawhitauli, ai me se whoi nei manatu lo whapena, na whirongia e pia i tātou i le aso, ma le aso, e le talitonunga, tātou maru whananganga, le aso la nei, ia le aso se fulu, na masina e whā, lua afe, lua sifun ma le whā, le whamawina le nei maru whananganga, a wafo i le pa ia mana malu, ta māma tina mātua, uso matua whawhine, mo le tātou savalinga, i le ala o le whamoi moi. Leo te toe whawhilo ai atuai, le fio le nganga pa ia, le nei tai au, i le Maleifua mai, le soifua maua, ma le langi maina, ia ia te o tau lea lo whatunoa ma le manuia ma lo tātou atua, lo tātou tamā, a toa ma le li o Yesu Keriso, lo tātou alii ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whai tau wa mua maile le tusi o Roma, o lana matau pe ono, lana whai upa se fulu, ma le whai upa se fulu ma le tasi, whamole anu pe mwhaina e whongaina. A wā o lona maliu, ua tasi lona maliu i la le angasala, a o lona soifua, e soifua lava ia i la le atua, ia whaapea fo i la o tau taofi, ua o tau woti i la le angasala, a ua o tau wola lava i la le atua, i lo tātou alii o Yesu Keriso. Whamole anu se te whaitau mai le whai upa se fulu ma le tasi, ia whaapea fo i la o tau taofi, ua o tau woti i la le angasala, a ua o tau wola lava i la le atua, i lo tātou alii o Yesu Keriso. whamanuia le atua i lana upu, fola i le nei tai au. O le upu le nā, a le alii ala mai le whionga pa ia le atua, tātou te whanongolongo ai, ma whātaua ina e whisosoani ai tātou. O lo iai le whaamoe moe le malio Yesu Keriso i lununga le sātaulu, mo le angasala le tangata. Na ia whaia ai le nā tūla le angasala e ala i leo fuina mai o le whaamanga longa ma le whaolotanga ia i tātou. O mauia mai le whionga paia le atua o fufonga ina mō tātou le nei tai au. A mai esi whi au tāua mo i tātou. O le alea whi au. O le whi tēna inga. Mea lo te nai ai le soifuanga nei lo tātou wola ai. O le whi tēna inga la lea. Lea whisiningi ai tātou. O tātou whanongo pēa, le maliu, ma le toe tū o le tātou li whaola. A lea lewa tātou te soifua maola. E le larolangi, o lo i ai mea, e whetei nai ai. Tātou o tangata Keisiano. Ia ma tangata la tau te le loa le atua. Ma tangata la tau te loa le atua. E la tau te le fia whaalongo ai. Le lau whaamawhaina ai le netai au le pesiri. O le alme mafu ai ia whiteina inga. Pe mawhai fo ia na fo ia, a le a fo isi au wala e fo ia ai. O a ia whiteina inga. Le alo o whapenao na tā ua mai le whionga pa ia le tua o le fili. O le fili sa wālea. O lo fia ngai mai tātou. Mai tātou te whaalongolongo pēa, whetena inga le iei tātou. Ma whaina tātou tū whaatasia se awala whaina manino, iai tātou o le whanau Keisiano, le ta ua tātou o whanau Keisiano. Tangata wa ia Keriso. E iei ni me se tolu e ma whaina tū whaatasia, ia tātou i loa ai le whitina inga lea tātou te iai. Tātou te whaalongo lava i talafo mai le atatanoa le te sā,
ma mea o lo tutupu, ma tātou whanongolongo I mea lo tutupu I Samoa. Ai meise foi mea o lo tātou wa aia lunga o Facebook, ma YouTube, meise foi tūlanga wha social media lunga o penga tawhailangi, o tātou wa ai mea lo tutupu si o tātou atunu. Ai meise foi si o tātou whainga malo. E o lawa o tātou o langa, o lo te nai fo I lesi tu, ia I tātou teito tasi. Mafua ono o mea o la tātou wa ai ai, au lea foi se tala ma le fionga pa ia lea tua, sosoani ai tātou. Ia o lo sosoani mai ele nganga o lea tua e whamanatu, whailoa mai ai tātou. O le ane mea mafua ai ona whese se e ai, ma iai whese se e inga, au lea foi se au wala e fo I ai. O mea ia te tele, la tātou tala noa ai, ma tātou whaasoa I nei taia mātango fie. O le mea moni lava ta māma tina mātua, o lea tātou te ola I se lalolangi o whetena inga e le umma. Te lea whetena inga, a le whetena inga le la tātou tala noa ai, e le umma. E harupea. E au pēr la on tue pai e foi o tātou whaasoa, e whasosoani e tātou mai le umma. E umma nei, kai au whi koe a maka. Pe umatu nei te savali e tu loa koe a maka foi. Nonga winga, e au pēr on tātou mamlama, malaptai pe tātou. Lesi winga o le soli tu la fono e te nai ma le tu la fono. Tene mei e tātou te iai, tene lau soli tu la fono. E te nai la ma le tu la fono. O le tau whaleanga ma le whamaoni, e te nai ma le upumoni ma le whamaoni. Whetena inga ia le tato te iai. O whetena inga ia le tato te iai I lalo langi nei. O le upumoni ma le whamaoni, e te nai ma tala tau whaleanga, a meise le whamaoni. O le whaapale e te nai ma le whaapale ma le mana malama. O le tuina nau ma le fia e te nai ma le mamā ma le sanamō. O le lea mio tonu ma e le aisi atua I lona mawhauwhau e te nai ma le mio tonu ma le iai le atua ia I tātou. O nei whetena inga o lo iai le ami o le lei ma le whaatonunga o mea le lei. A o le whaalave lave o lo iai foi ma le angasala ma mea whaavevesi. Whetena inga lai, e tinana iai mea le lei, a mea le lei, o a uma mea le lei. O lea lava iai foi le angasala, iai foi ma le vevesi. O lo ta ua ma le fionga pa ia le atua ni filim tautia se tolu. E mafu ai o na te nai le lalolangi, tolu fili. O lo mai le fionga pa ia le atua. O fili e tolu o le faa le lalolangi. O lisi fili o le faa le tino. A o lisi fili o le ti apolo. E manea foi pe tato faa soa I fili e tolu. Lo ta ua ma le fionga pa ia le atua. E whapena o na lapatai e pe tatou. Ia tātou loa winga o mea, mafuain tātou whitenai ma whitenai e ma vevesi e tātou. Ia o lava tātou malo, o lo whitenai. Whitenai le tele o mei e tutupu mai. Le whitenai le tūlafono, le mai e la uli o nga whanga I tono Samoa, whitenai ma le tūlafono. Whitenai le vaale na sau whaasori tūlafono ma I Amerika Samoa, de whatetalele, mena tau whitenai inga. O whitenai ma le tūlafono. O tēnā I le whāselau e katua maoto whale alili, ma le tūlanga lo whapenam, tata no mai ai, I le maota maulunga I Amerika Samoa. Whetēnā I ma le whapea to tātou te le lona mea. Ma whapea tu fwoi ma le tātou taitai o le tātou tamaitai panemia. Ia ai fwoi ni fake news. E whetēnā I ma le ami o tonu. E whetēnā I le loa mai Amerika Samoa, I le loa atu e tātou, I le tato malo tuto tasi. O nai whetenga inga naia e tolu, lea manea, whasosoani e tato, ia tato loa mataala.
tena inga lea wha le lalolangi, fe tena inga lea wha le tino, ai mese le fe tena inga ma le ti a polo. O wha pe ma le fionga pa ia le tua, fili e to tolu, e mafua ai e fe tena inga ia tato te tala noa ai, o le lalolangi, o le tino ma le ti a polo. Wa tu fatasia e fausia e se fili malosi e fato i lalo i tangata le tu tato. O tau tato mai lo fa penan fa fonga mai. Ai o lo pu le pe le tua nga luenga i o langa o tangata. La hasi le fia le tua. La ia e tato, le tato te loa, le o tato mamlama i fetena inga ia. Tato tala noa mua mua i le fili po fetena inga ia faa le laulangi. O lona winga, o le nganga leanga e le fia i loa ina le atua. O le sila whanga lava ia le nganga leanga e whaasanga i tangata. Ioi, e le taitai ono fianga i atu le atua. Fili nā wha le lalolangi. O se ba ainga whale tino e tuina nau o le olanga, e tau la i atu lona mawhau i le wha mali eine o mana onga, ma mana onga wha le tangata. E matua tau waso i mea le atua. O le mafuanga lea wa wha apea mai ei le tusipa ia, aua tau te mana na o i le lalolangi, o mea o i le lalolangi. Lea whitalai mai le whionga pa ia le atua, i le momoio ane alo mtau pe lua whai pusuma lima. Aua tau te mana nao i le lalolangi po o mea o i le lalolangi. Whai tau, matatalo, i mawhai ei o na e mawina le anganga. O le nafiri, fili na o le lalolangi. Leo a whai mai ele tusi lea momoio ane alo mtau pe lua whai pusuma lima. Aua tau te mana nao i le lalolangi po o mea o i le lalolangi. O le fili lona lua, o le tino. O le tino lea e tau tala ni nā tula o le angasala. Na tusi le apostolo Petelu, o te ai o iatu yate o tau, ia o tau whamamau mai i tuina nau o le tino. O lo o tau ma le anganga. Tau tia ia mea, a ese le whaaftai le atua malana fionga. O lo tau mai ele tali o nesu fuanga tātou te safai. O le fili lono lua nā, o le tino, o le nā tula lea o le angasala. Peno tā ue Petelu, o te ai o iatu yate o tau, ia o tau wha mamau mai i tuina nau o le tino, o lo tau ma le anganga. Tusina mua Petelu, lona matau poe lua, o le whai upo sumatasi, o lo wha mawina ai le whetinga inga le nā wha le tino. Ai o lo iai le wha moe, a wā ina ua maliu Yesu Kirisu lunga sa taula mo le angasala le tangata, na ia whaia le nā tula o le angasala, e ala i le ofuina mai o le wha manga longa ma le wha o le tanga. Nena wha atino Yesu. E lunga sa taula. Whaatino Yesu lunga sa taula nā tula o tātou o tangata angasala. E nā whamawina i le Roma e ono ana whaipusutasi pe an tātou whaitauina. A o le fili lona tolu o le ti a polo. O le ti a polo. O le taitai au sili nā o mana o mea leanga uma. O le ti a polo. Na te tua ia, na te whaoso-oso, na te tau whaasese, na te pepelo. Le whaatino i la udi. Le whaatino e le tātou malo. O le tau whaasese. O le tua ia. E o tātou vai e. E le whapea se tala o tātou mori mawina. Mea o lo tupu. Na fola pepelo le atunu. O le atu watu tupe i ati o tau. Pule o tau. Tule a au lungo tus pa ia. Pepelo lungo le tua hela le na fionga pa ia. Tātou loa. Mea umai in tupu.
o le fili lona tolu ni na o le ti apolo. O le taitai au sili o mana o mea pepelo uma ma mea leanga uma. O le taitai sili na o tangata tua ia, wha oso oso, tau whaase se, tala pepelo. Manga lue e ala i ana paanga, le lalo langi maritino. Paanga ia le ti apolo. O le wha le lalo langi, ia maritino na tula le angasala. Ia wa tāti tia mai nei la mei e tolu. Lea se fe au tāua mo i tātou. Lea foi se fe au tāua o loto lotoi tono o fetenga inga i e tolu pēna tātou whaaso ai. E tasi ale me a fusia ato ai mei e tolu. O le tātou li liu watu i le atua o le file e mu o Jesu ke riso lea. Whaftainu mo le vanoa, tai tele le whaafonga mai o ta māmitina mātua, Yo mafofaunga ia whadanganga mai le fionga pa ia le atua, tātou te whaaso ai, soani le tātou sabalinga i le ala le whamoe. Moe whaftai fo i mua usum tu whawhine, tātou te whanonglongo, tātou whaaso whaatasi ai o tātou langona, ma tātou fina le tātou me kāsio whaatasi ai i le nganga o Jesu ni nei tai au, whaftai lava. Ado, tai lewa fionga ni tapa au whaasina to le afoa, mo le malu tai au, ma nei a fo i lea wha malo si au mo tātou, tātou ola le tino, ia ngā mea wha le ki ngoa tātou te maua, me se fo i whia ngai mariki apolo i ke mi uma, masa uma, ia tātou wha moe le atua, ia o ia na te wha atoa ina, tātou tau mawhai ngā vai, maru tātou ola tau mawhai, mo lona malo i wha wawau, wha manuia le atua to le afoa, ma wapea lo malo si a wale wha awawina o le porkalame lea o le malo tai au. A Mike, mai se vi inga o le atua salani aila na fionga pa ia se ifsoka iaku le ata noa te sa ia wafo ia tātou talafo.
Lua minute ua te ai nei le tu lai valu I sini au se talia. Au le tu sa watu I Samoa le ata noa le tele sa Crichton mo tatou talafou. Ia ai fia momoli atu alo faanga I le aso whanau. Ia o le wharetua ia Maria Akiau. O Maria Akiau ia alala I Brisbane I au se talia. Ai o loo mafuta mai New Zealand o kilani le taimi nei ia ona o ngase fo I o nisi o nahalo o kilani ia lea o loo mafuta mai ai le uso ia ai wa atoa lo na fitu se fulu ma le tolu tausanga o lo na soifua ia Maria ia ua tafe iloa I whaatele ia o e lava o se tinale le tele ia amu ia fo I oe tele nei tausanga fitu se fulu ma le tolu wa fo ina I le atua mo lo soifua ia a o lo e mahalosi pea na lava fo I te feafioa I malangatu I Samoa malangatu I New Zealand ona o whala me lave whale ainga ia wala na o le anga le o le atua I le mahalosi watu pea a winatu pea mo oe le uso ia whaftai lava lo mafuta mai whaftai fo I lo langolango ina o tatou pokalame nei ia me se fo I o lo langolango mai ia te au sio o Maria Akiau a tole foa ia I tausonga ia matua malona masiona ainga ia ua maliu la ia Fred ia siona ia Fred Akiau ia o Fred ia Akiau ia e mate ainga I le Schuster e Schuster la ia le tinao o Fred Akiau ia Schuster fo I lo tama ia le lai mafuai ona ia peila o Maria Akiau ia o ia le e a fo I fai mai o le Paolo a mawalunga ai inga sa Schuster ia male ainga sa Akiau Kiola amadia tato ni kiola ale leida o sistale ko ngorko le maro o le mai ko da Afrika unga ko se vai pula la fai shoes e po le alava le ai so shoes le kai a ko au ke unga pe no shoes ia e fa manuia le atua I lo aso soifua Maria e wilava ina ua fai langi fo launga sio wali ia sa tatou whengai ai fo ia ma o sio si ai fo I tatou ainga ia e whainga tawa mutia le ala ia o tatou te ainga pea se ia o mai le oti ma le mala awa le atua ia le whengai ai fo I o le tinama fatianga ona o sio walo I New Zealand tau ia ina ia ngale le atua I pule tele fo I le malosi lo walo ia fama mese fo I o le tina maua fo I lo malosi ia wale tausinga fo I o nai whanau ma tiro mai lava nai whanau ia maua I fo I malosi ma le fia I le vai mai a te o tina manuia lo wasa soifua Maria Akiau a tonu lava tātou te wheloa ai pe amalangatu I New Zealand I le vai aso o lumana I nei a la ma pese il pese o lo wasa soifua le ngata fo ia Maria Akiau ia ale mali fo ele tunu soifua mai le ne yaso whaamanuia tele le atua I tō aso soifua. Maua nisi aso se tele, nisi tausanga se tele, tau te soifua ai, mawhaia le finangalo le atua, pese le moto. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maria. Happy birthday to you. Manuela Wasofana. Manuela Wasofana. Manuela Wasofana Maria. Fa Manuia Netua. Manuia Toa Sofana. Manuia Toa Sofana. Manuia Toa Sofana. Fa Manuia Netua. Mai whamanianga se lua mo le soifua Maria, hip hip, hey, hip hip, hey. Mai se whamanianga stasi mo asa soifua, le mamano le atunu, hip hip, hey. Mai se whamanianga se tasi mo Yesu, hip hip,
Hey, whamanuia tele le atua, le wa soifua Maria, a kiau, ia e whapea fo ele mamalo le atunu. Pese le wa taina mai, ele tato insinia ele onia soifua vai tato e tasi lava na o le wiki na o le whai ungo masina ta itasi. Ai le tu ia lava lo wala au mai, ia sa soifua e au ngofia lava to le fua mai u fofonga ino to wa sa soifua.
Ea, o le viinga nā ma tāpena ina i le kalesia e whakasā mai sa maunga mo li atua ia lo whaanga mo o ele uso. Ia whionga fo i whalitua ia Maria a kiau. Ia mo lo waso soifua. Ia whamarulu atu fo i pe awa le tau atu lo whaiu. Ia lofa mo o ele uso talsia ia tā whiloa i o kilani. Ia ai mei se fo i aso soifua uma le malo le atunuu. Ina ua sifunu ma le tolu minu te ai le itu lai valu i sini au se tālia. Le ua mafuta mai le ata noa le tel sa Crichton lungo le tata wala ata a la laina ele ile le lava le akal koe inga. Ia e wilava na misia lo o foringa au le lei ata noa le tel sa ia o le nganga whaaloalo e whaafeiloa ai ma loro soifua manuia ma loro le folawi langi ma ia ma loro fo ile tautua e tunu ile ne iaso ata noa. Ia o te fia lava fo i e toe whaatalo patu i le ni fo i tae au lau fionga anu apena fo e no whaatalo patu ai doa i le fionga i ato le afoa ma lole soifua ma le langi e mamai le ni fo i tae au ia vi e pele lo fo le atua i le tātou atunu i so se tafo le neila lo langi na i o tātou tamama tina mātutua ia e le ngata fo i lea o tupu mai o faletua matausi ia le ngata i le nā ia o le sao ia ma losi o le tātou atunu a toa i le nei tae au ia ma lole soifua ma le langi e mama ma tau te whaatalofa atua i le nei fo i tae au ia e mesi fo i paanga malapa o lo whaatasi mai ia i lunga i penga tupai langi i le porkalame o le maota o Samoa vi inga o le tua tātou vi ia whaatasi le lofa malanga le o le tua le nei tae au ma lole soifua ma le langi e mamai lau fionga e nuu lau sunga lau fionga to le fo ia le ngata fo i lea o le sunga ia mai ia ma le lau tele o le tātou o tinu ia i le nei fo i tae au ma lole soifua ma le langi e mamai. Ia, tātou tau whai whamalo i le alofa ma le anga le lei o le atua lau fionga i le ata noa te sa leo wa tātou au lia mai ma le fia e wilama na le vaai atu i o folinga a lava lo si ufonga i lo ai o lo o maualunga le anga le lei o le atua i lau fionga le ainga ia le falitua e mai se fo i le ainga li i vi ia le atua ia tātou fo ia o nai whenga luenga to le afua nei ata noa ia tauturi ai tātou taimi na ia umamai o Isus ia wafo i tātou taltala noanga le nei tae au ale ape o le au a matamea atu pe atu samsau finangalo ata noa tātou te whaasoa ai fo i le ia sa ova ai lunga le upenga ta whailangi ata noa whapea fo i to le fua ma le whaafunga anga le mamalo le atunu ia o lo tusi mai ai ia le saunoanga le afionga i le minista o whatoanga whapea o le e maua pea ia le tupea sasina tupea le siona i tu malo sasina mai i le latau lisi fo i le lisi anga isaina ia ai sa ova aina i le lunga fo i upenga ta whailangi e tali mai fo i ia le si fo i a tamali i o le atunu umatete e mai i le pepelo o le afa amatalanga na faa ea e le minista po le faipule lea o le itu malo sasina fa bea mai ia le si fo i tamali i o le nuu e makua pepelo lava o lato le to mana o ai e le lei lava na to e au mai le asi na te va ai le lei le tu malo sasina ata no ma to ia lo no wing wa fa mai fo i ma fam talanga le ale tamali i lea e na o alo lava o la uli le wa milione ai i fanua tau sasina ata noa Wamkwa anu uhole se wamkwa ova male ofo me e koe kaua ngaia o malama le ia lo me ia foi i tuainga tamaline o le ave ele fa tuanga a matai o le nu malia la a fa tuanga la le wa mo ai me foi le wa peala ko ia o la ko o ma me ele te tau na ia se me fa pe con o Samoa ele te tau na ia se me fa pe con o Samoa lo o fionga to le forma ai no nei tai
ia ele ve se manatu adatano ia o le fai mai ia RTS matosenga tole fua ko e paua le o le mea le misi o le leanga o le leo o le kako o fai pesi o le loko leanga o RJS le usunga ngononga le mai ari ko minga mato tega o ngala o le loko pero RJS le usunga longa soifua o le mera ele famanino ma RJS wa dua o fai pesi le o le machenga ainu mlisenga tato malo lava tapua RJS le tulanga le o sa no le mta pule o sa no le tamai tayan mota ya te aula vaia ele asme ma faina tato ma faia langa le ma faina sa no le tamai tai palemia e tu sai mata u fa pe nei o te tali tonu fo ya o me o man nei e fa tino ma sa no le fionga le minsta i lunga o na popole ata tano te sa wai tato te lole lei a tupu ni me fa pe nei e te le no fo le lei e te le no fo le lei e te alu e fa tupu le mea o lo e ola lunga se o langa popole se o langa fina le fefe ona lea ona e ai lava le teimi o mai ai i fa solonga ia te oi ia po au fo ia po tato uma lava tatanoa mana ia le fina ngalo ai nu ia ngā mea nei e tātou te lapa ta ia, ma tātou tatanoa i pēr. Ia wā a whapea nei la, whapea mai ia whina ia mafo whaunga po tūlanga o lo whapea nāna, whaasoa mai lungo pe whailangi, a e tupu se me whapea lu, ngā lai mawale se tupe whapea i te tono lea whioanga lea. Nongo winga o lo whawau pēr ia pisinisi ia. O lo whawau pēr tūlanga ia na sauno, e tamai tai pāre mia o le atatia. A wa kenso uman mea nei, wan mea nā nen whaabo e tātou. Ai tati atu tono le la longa fono le parlemene e se temi tala noina le la te mai tawina o malisi fono o le va fatali le tunu o mela le o lo su ina I lava I le tulanga le o lo fete na I pea fenga fa vai manino fa nga solo il tatu atunu le la vota to va ai fenga nei e se le fai mai o te mai tai parlemia tu atu na se I finale se ese temi o a fela o le masanga le se ese temi ma tolo mea fatatia o ma tua o le masanga tolu la le ya o le masanga tolu la le fatatia ma temi ne pe ese temi o na fata no wina le o le fa mo le la o tupu mai mene o lunga o le anga sala I lunga o le si anga sala falo lai e tu maisi ang sala. Le ala wata tu wamai ni ata tanua. Pea whapea I tu langa nei. Ia le lefe mai ane li poti whapea. O lai te e mei fosistasi o matai o lea whioanga. Ma le mana tu fo I e tato lo fo ia lea whioanga lea. Ta te le fia tala noa ono o lea whioanga I leo. O ia se pao o sisi o tato tala noa. A o mea ia e au peona la patai tato. Wa vea lea whioanga lea whai ma wha teita inga. Whai ma wha teita inga lea tato te wha soa. A whailai e moni le saunoanga lea le a se tasi o tamama lea whioanga lea. Ui ngā wha apopo ina pere pe pelo lauti. Ai a whapela e le moni le saunoanga le tamama lea alo o mauar tupe. Na minga lo wha au pere pe pelo lauti. Pore tau fia, pore lea se tupe, pore lea se tupe. E matoanga sala lava mea umai e lu. A wha au pisinisi lea longa winga e toi tilo le saunoanga le tamaitai palemia. A whapea e le o wha au le pisinisi lea a lo fa pe lai mo mai tupe na ngominga mo tato fa wa pe pero la audio lo fa pe le maro le tunu o tu langa lai ta wen me nei o le ave ma lo si la vai tato I le fiona te sili ma le hero ma fa fa le to no parlement ia mo mai fa mo nga wa me nei o levan tan fa ma lo foi la uli to no le fa yo fa matalanga ia le tato lo nei le tende mo fa matalanga o fa le sunga ia la audi o tau pe le sunga la audi vai le fa ata fa tu ne o mista ai o me atasi po ai lava ta welo uma de tunu al fesili pe fa fenta fia al fesili fo yo le fo no tia la udi I le tele o meia le yo otorita total nanga e vinga tu langa le ya Samuelu ma tu langa le ave fam snonga o le fesili tele ale tunu songa fa ye fia wa fia e mane nem tau
wa fe e manem ta pu kau braku I la fa fam sinonga e koe sau le mea peila tu langa na ia la uta dia tu na in ile fa so mai fuina le tu langa lo fa pena mo ma wina lunga la ia ta wa ia le vai for mene ma o le tato on sai ma tato mata itu e le va pe on sai fa mo la ia le tato mata itu e oso mai foi tai au to abatu fa tato lunga ia mana malama pe tato fa fita li o tup peila to se pe a fiel to pe a no fa mo pe to se la a feta la le lisi de lo mo mai po le ala vale te le tupe a fai o lo fa pena na mo a pele se le ni le longo winga o lo fa wa pe me ia le nga ru yanga lo sai oi Sain. e sain pa fa pe a fa pe e le se me o fa wa pe pelo laud ma le melo na todo o lo fa tali le tunu po la te mi tango fia il parlamento o la le te mi tango fia il parlamento mo longo winga e fa te tali se uma fa nga palota o se fainga malo le fa mauni te le ta ungon meldea o le sava vali I fainga fa vai a va pe foi le fa te tali se yo lata tu afia lo vinga o fainga porki ki palpalaia o le mea moni a mar fa mauni o le no le tunu po le me tau na faia te norte sa yo e o le umi foi le o ve singa I nei o le mam nama le tunu e o for tato fa se lau e ka le la mai Amerika Samoa e no po na e ui mai ele tali tato fata tali le au tato malo e le se mea foi fu lava e le se mea tato fata tali il famsinonga le se mea le o tato fata tali tamai tai palmia le se mea na le pau ale hope le ai po le pau ale mele to toi nei le fionga le tai city ma le HPP pau ana o lo iai le upu lo iai le hope po iai se mea lo tato le tato te fata tali ai au se upu e finale il tato tamai tai palmia ma le fainga malo e ai ma se mea iai temine fa pena foi le au tato malo e le ai ma se mea iai temine na le pau le hope le ai o le HPP ma le fionga tai city fatasi e mal malo Amerika Samoa atonu tu mai la to au e so ani il tato ngase le nei o le malanga le ta o fa pe mai Amerika Samoa te tonu il tato atu e se te le il ta wa ta norte sa o atonu le link le in fai ai ona mo se ava noa e tu atu tonu wa terminei tu atu tato famsnonga tu atu tato palemia e o le au tato malo e le ai ma se tala o fai mai le ai se saunoanga le se malilenga o tu fua tatou pe o se whanau wa le ni matua o tatou wo solo o tu langa tonu na tu lau whawhonga le tunu pe il tatou tunu o tu ua tama le temine na le pau ale hope po le pau lava le mea o lo to toe lo i ai se whātua tuanga tatou e a wala mai la mea tonu le tua toe lava le fionga ia takta tu le e pa o le sa taita ia ma lava no na sila fia I le taita inga o mene o malo ai mese level malo sa mo sifo le la watato vava ai pau nan mele fa atali le tunu ia to e lua tau sanga mai mau per fa pe o le tau sanga le whainga palota po le masinga le a tonu mo le to ale tunu o temine o matua I mafatia le tunu o temine o ia tangata fa sala o mo la to faia nei tara se ma fa se ina la to te leo fia nau ia manuia le tunu la fi nau la to ia puipuia o ma wala fa la tua ma wala se ma wala ia fai e tangata nei le la ma fu ai nta to fite nai fa tasi me si au fa salau o ngol la to ngal o le puipuio a wala fa la tua le puipuio me pepelo o puipuio me le ha mi o tonu lo fa tino tato malo o le puipuia o tangata wa tauna ave kaloka o la to ngal venga le ngal venga le fai tato wa tanoa o le famatala ino a wala e ave se a wala nei fa la tua ave ese a wala ia fa no numi ave ese a wala ia le fai sunga e laudi wala na tau sunga laudi wala si de fia le atunu po le lava e tasi lava wala si de fia le atunu le tele o me le ni tali le vota to va ai nei pe o tu langa na tanoa e fete inga na mar fa love ai ma nei le tanoa le batu le ava no et sau no ma ia sta ma me ale te fia fa popoai sau no anga tole fo ma nei sau no anga tole fo le anga matau le fo I o le mele sa saini ana e moripola anga losa o I Hong Kong le sa tau fia ta mai tai palemia
O le ala e whaatali ia le mano le atunu. Po le a le taimi e tala no i nai le mea lea. Po le a fo i le saonga o mea ia na saini o. A whaila o se mea fo wa lema na le e se tupe ale fio anga lea. O maua lea fo ina saunoa ia i se tasi o tamari i whaatotoa ino lea fio anga. I lunga o penga ta whailana. A whaila e mori o le wato e maua stupe lono winga. O lea wa wha lea wato e a mata mea ia na saini e angalosa e muripola angalosa i oi Fairford, i Hong Kong. E le a whaina la ia te au ia whanua sa sina ia walanga la fo ia ai o le manatu whawhea whanua o isi a fioanga. Wailanga o le mele taun whamatala mai po a uma whanua ia le a anua i mea ia. E tauna mau ai se malamalama anga. Le anga waila fo ingo kaukala ma ko ngu faula ia i whanua lo ka mamalonga a inga i le ama mal whaalo alo atatano. Mano la mane sa no anu ile meita ya awale ya po ye tulanga ko ile tulanga le o ye nei le ta to te vai le o fena ka ila va ia fanu sa sina le la va lo va le o manga pai mai le ni fanu o fo yo o la uli o fanu sa sina le e kalango ai ale ka ko ke lo uma o fangua sa singa ia fanguanga ia a mela le usaungi le la usaungi mal ka fa se ke le ale o kula mai ye le o fa mai foi le o lai e ka mai foi le o le e kala ngoa foi le o e kushi ile ngoa o i foi o le mu ala kushi ile le fa ngawa i foi le fa ngawa la audi ga ko lo le ana ma kwa ke le o le mesele wo fai I fanguo ngai ngi le sa yai le apo le sa yai le ke minga kula I mai yai le se tasi wo ka mari ko kongo le fio ia le wa lue la vai le ngu ia le la wa se asa ka ku fa lo ngo je me o apo o sa mai o sa singa ale ka ko kilo uma ke le fa le kongu le o lo ka ki me kongu sa singa ile ya fo ke mi o le langonga la e ka wa o ka mo fai pe le fiong como fai le fiong ia fo ile le ave ese mai le fai pule awa le fai pule la le o fai pule ke le al me le wi ai fa pesa singa ai mo wai se apo se file mo wai se le leim sa ia ele o vai ngai kausanga I ngo fai ele fai ku fanga kupe ia le wo mara kausanga pe kasi pe lu kausanga fai ku fanga kupe ia la wa fo la wa ka wa be umala ele a fo ile sunga ile a fo ile fai pule ia malang fanga mala ko ai ia o kipi mai ko ia ngai fio anga ngai o ngai ia ele mafangu ia wa to le forma ai o le makua le fa maong ni la il final que le wa it's an honorable ole e ke le fa to ina ole fionga le li fai pule e longa ku malo ave ye afangua ave ile me ave ye ku ki ave ye male kai ka inga ko malmu fia ko ila mai si makai e kelele le lango ia mo kwa o ki a ko me il mele ka ko kilo ngi ila u fionga anu mala u fionga to da foi ile me foi vai kai miole ole te usanga pion tato tilum fa longo ye me te manga le anga I mai le apo ile fai pule malo ya pio le mane foto e fa so mai lo ai no malam lama ti ai pe ya fitna le nganga yo lo tam fai ya tatano o te leo anga I tele le afio anga o te fai tele a o ke anga I lava I tu langa ia le tupu mai ma mine lo atangia e pe ia meio a wala fa la tua ia wa po felava ya anga ia nei me uma ia tau sisi lava le nganga tonu ma fo tato fa soa ia malama ma una ia tu pe le mau le tamai tai pale bia
o fia whaalongo le tunu i sana saunoanga e tu sai ma le lafo le na whaatu tonu al palemene. O le lafo le na whaatu tonu al palemene, o le nao lo whaatali e le tunu. O le tunu o tātou, e le na nau tangata, o le tunu a toa o Samoa. O lo whaatali, a tonu e le fie tangata whina le lato te langulango inga le tamaita i palemia. E le o se whainga malo whapeo le langulango inga. O le whainga malo e langulango me manuia e le tunu. O le la tātou te ba ai atu, e le manuia le aru o tātou, i le mele na saunoa i tamaita i palemia, o le atu i to tonu o le, o whina le langu ngā whongo, se eise temi. Le la tātou te whaatali, le le rua tātou i loa i, e le o manuia la le awala na, o le tuu ma whaatali, se eise temi. O le mea te tauna whai, e te tauna langa malosi, au mai, wa tasi lea mea e whina le whaamaoni ai, le tua inga, ma le tele o mene le sunga i alaudi. O le susunga ia lauli, wa le ngata tātou lava atunu, wo o lava i nuu toa o iei Amerika Samoa, wo o iari mae o le susunga ia lauli. Le fin tātou wa ai me sa tātou whaalongo foi tala foi whaasala tua ina watu foi i New Zealand. Imu mea whina le o tūlanga mea tau, mea whina le lungo le whina le wā, whina le ke pāsi atu loa ia le tūlanga, whina e latu masetu pete le, whina le wha sa mangua mai fo swa fa ya la uli namia o te le mautino ina a mea la mai lungo pen fai lan le tasi o le lua wa sala la walasi longa vina la o le toi langa mai ai ua mata upule o toi fangu mai fo te mai tai palemia malana fai unga o te le mala malama la po le wa o fai unga te mai tai palemia o fai unga nai ma wala mi tonu masa o ai le tatu watu no. O le fesiri tele pe ai sea mea wa umi ai ona tawhiofi pea e te maita e palemia. Le susunga i a lauri. O le umi le tawhiofi ai. O le tau se whenga o na whainga mahalo. Po le tau se whenga o le pau o le saa, po le ngoto o le saa le atunu. O whe mei e te tau na awe e le wha mua pe atatu tu le loroto a whina lea a te tano te saama ma le te maita e mota. O whela e awe wha mua sefe i lana kapeneta, pe awe wha mua sefe le saa le atunu. Ia, Samoa, o leia te oere tati. O wheme awe wha mua, o le ka sefe o la wari ia, ma tangata i so lia le tu la fono, ma mei wa tu tupu mai, le sui pale mia, ma lana ua pako, ana sui pale mia, fo i le mangua mai, fo i lona suafa i tu tono povi, le tau mai pa povi. Ma le faufaunga? Ia, te li loa lai tu langa na ainu, o lo man manua mai e lona suafa i tonu i. Ia no whapena fo i ona iei le suafa o la uli te tonu i. Lea lawa whapena na iei ma le suafa o pildai. Mais, o le tu langa tonu ana ata tanoa o te tani tonu ai, o lo whaatani le tunu. O whea me te mana o sefe. E sefe lo ka peneta, pe sefe si o tato o tunu. O whea a vei le wha mua. Na e ratu, pe na e hapu tato i te tonu, o lea, ave no wha mua ia o tau, pe ave wha mua le tunu. Lea lava tato wa ai, mo le se tani o i tato whala au whale mai, o lea mua sioki ai tato whala au, ai mua whala au, ke misi le next to atu whale mai. Lea mua ai whala au na, ele mua whale mai sa mua. E tasi lava. E le wha pio sioki whala au, mo le se tupe. Mo le se tupe. Lea me tala pepelo i le tunu. Lea la albi whale sa le tunu, la panga tia tuapa, panga tia tu lava. O le atunu o teimi nei, wa amata na punga mai nunga le fia. E le ngata le fia, o le fai mei o mea manuele tunu. A le ufi inga o mea e te tau o nā ngai ero vaenga lea, i le whamisinonga. Pei ero tūlanga nā ta tanoe whai ua tō le whamitalanga, e vinga tūlanga le msili ai nuu mar whaulawa. Alo, ata noa, ia, saula o mta upule o mātini mele na tinga ilo ma whauwhau. Ia malo lava whaptaile e tūlanga le pe ona ua sao noa i po i le tai au te ngona na ua manino mai le namuta upu. Ia o le mei, o leo te fia tuita moe ina lava ia le tūlanga le wale o te nai po ia le te nai leo le foko koe inga leo o leo lava leo lo tūla mai le te na ina. O le taro sanga ai fo i sen masi vai le wale tu le mai i le taro sanga a sen masi vai
man tu fo yo la to ia le na fai ia le na fa le na wa sem si vai fai le la fa matalanga o fa longo ma leo o la ilo e la ko le me ka una fai o le me la te tau na fai ia o le ta o filo sem si vai o le ka la ku atanoa ko falo sui fonga le ma i lo telefon fa mo ia ta da mangi ngama o le tūlanga hoi o lo te e pēa i leo i le katala i tua o le sunga ia Sam ma le sunga ia si vai le te e malosi i leo ia le fo ila le ua ave le au mai fo i le o Sam si vai o te ena la talsanga koe ke enga fo ia le fatel tali mai o le usui ku ia famis ia ko ia lo ia le usui ku ia le fionga ko ia uni sa po ia le ngata le o te mai tai o Josephine le tamai fo ia le tamai uni sa po le wala to luang e tifen ia le mata upule ia Sam ma sibai ole tulanga la vai ile tilo ia if I were them we malau kilo ia lo fionga telefon malau fionga anu silia ku nga saunga le mu ia la ua silia ku nga saunga le mu la ua ku kai fa pui ngai lo le avese pe o mele manga o ia isi tangata i kanga ia manga o hoilea e ka kaunga ka kala mai ko ia ole yo kailo ia wa o me fa pengi ka ko kilo ia me fa pengi ole kai mia e ka kala mai ai ko ia le umia e ko su e ko ia wa bo fiu e a ko su e po fe wa vi me fa penga le popole ai ia leo la e popole ai leo le tomo finga le tomo faine ia lo ia tangata hoile ole lo fina uma losi pea ina ia ave tua ia from Sam mai foi ma si vai ia o se o aso o vai aso le nei o le vai aso fo ia le sa unia ia le lua solu ma le lua e la sa unia ia le fa msinonga foi le su e mo mau ai le I amatanga ia le amtaina ia le famasinonga le ilo ai le mata upu ai fo ia ale fionga ia ale sunga ia Sam msivai ia le sunga ia Marie ia pena male fionga ia pulia wa ka kaulanga o ku ia ko fo me pulia I mele o tu nei ile ava no ka kaunga ngamalanga sa fa pea uia a fo ile te tau ona fa pe mai wai ole a fo ile manino nei le na manino nei ile ta o ile ole fionga ile fo fonga petalai o pono o ile na ona ile fa tu le wa luia le sunga ya pepula a me ai ka kaunga ye sale ka kau sale te tau ya langa ole kula pongo o tula pono ai ole mesa le te tau na ye ole te tala o foio ole te tala o pepula ia tala pulia ia ai ka ko kilo pe ye po le ale fa ngore ka upuni le ka ko kilo e te tau ona to foi mai wa ole pepa na le na sei ni foi ele ole tulanga le e te tau ona to foi mai lo no winga ele tengata responsible ai to man lautino ko foi mai ele suma ya pepulai il mele wo ku ngia e pe o tu lan no ya ke o I wa ka ngwele u ku fo ile wo le tala la Yesu ala wa kala ya pangta ya ka ko mo sa ia wa no fo fa nga malo le o le mese se ya ka ko wa me nga fa me fa nga malo le sa Tisa lo fa pe mai Pilato fong fetalai o fa pe mai Pilato ia oito te mana o pa napa po
Ia, ai malo lava ata noa ia na fo itala ia o le ia stata o mea mafai. Pa lava le mea tata te mafai ana fai. Te e se fai ngā malo le awana i to ia se fai ngā malo fa pea mo lo mana ia tata noa. O le ia le mea ata noa. O le ia le fai mai nu le stata me mafai. Ala ia le tu la funu. O le tatou tamafai lava e fa'amalama pea le tulafono se ia o ina mamana tangata nei la lau te ilo tulafono ae le fia malamalama le tulafono o le ala nana e mafua ai ona tatou finau pea le tulafono ua o latou ae oga le fa'aupuga lea paimai savavali le tulafono Ela o kalepe kulafono ia afen mena na fa'atuaina ua ele me o kalepe sori kiki e tatau ana tatou wa le nganga fina le tato fasoa tato te fasoa te le anga i te le male tato te fasoa i le fina le matautia ma le onga se mataupu e au na mawali fi le mu le ala le wa ta urtu langa le fa pe me tato bole haise ale ye tu la fono le tato te una ia ai le to te le au faito fa me se mamalo le tunu me se ia finale ia hau falupenga ma du fale tare le la tolo tu faina le upoleri e anga ia unga i tato malo i sama bani tu la fono na le wa tare no ne ia finale atata no e vina ni mede ia sunga i tulanga le ia Samuel le la wa tare no fuina o le ta ua mata pulia langa le wa tam falti apolo e fa moi fina pe le se mena tupu ana le langa tu le mamaru le tunu le wa to e langa le mata pule lunga le la wa mata na fia tangata aisia wa maua me le tele na sa ili o la to mafofa pula sa o me monio me nei le la tato va vai nei de keisi le Samuelu na tato fa mana mai na le asona nafi pe aisia i leo pe aisia como sino leo o tua yai ona molia le sunga ya laut o le tāu o le mea lea, a whai watuai mai le whamasnonga, watuai mai le teime le whamasnonga. O le tele o tangata e mōria, o le telefonara o le nau o tangata e whai whamasnonga. Wa e mōria lo oe, tāo fia lo oe me le tele o mea uma. Peina le melo e nei whipole ai. Vaina le umia le whamasnonga, le whatalinga le whamasnonga, le ua matala mai ate e lawa ma whatever noa whipole ai e anu ai. Le mea tonu ana na ata noa pero tala noa tu le asona nafi. E fa manatu pe le tunu ma fa mana malama le tunu e tu sa pe tasi pe lua tatu mata upu e fa matala a mata upu ia o lo sa fa ia le mele fa pe na na le mau se mana manga Samoa o le ta ua fuli na le tatu tara noi tatu tili tara noi me ia fa tangata ne wala tua ngalvenga o le pui puingo a wala fa ala tua o le pui puingo a wala pe pelo ala audi o le pui puingo a wala pe pelo lo fa ia la tu o le tatu ngalvenga sao le whanongolongo le atunu upo le almele tupu. Le la tato e fo i mei nei. O le wha mei leo tatou a whanongolongo atu pe according no saunuanga whina lea atatano te sa. O le wha mei latou e re tatau o na tatala mai tua i a Samuelu malona whare tua. E tali tonu latou o lava i a tula fono. Wa silinga tu ma tonu masina e fai pui sesi ona tao fia e pea ia Samuelu malona fale tua i to tonu se yo o le teme fai fam snonga le ala bota pena le sa o leo o la foi sa o fati nongo ngal venga le pau ngana mele fisi ni ai ia leo ai se ala wa tua ai ona mo lia laudi o lea wa maua ma mausali su enga e pepelo mo ni maua Samuelu e le iai Samuelu e le aso le na tupu ar whawlawe no maliu tu au. Me mua na e clarify i le whafunga anga le malu le tunu. Ia mana malama le tunu. Le ane me ngā wai i le mauto Samoa vi inga e mō ria lauri. A le wa iei, le wa amai i. Ua wha maunia mai e lato e pepelo le mo le mau Samuelu. E le i a wai Samuelu i le aso le na maliu wai tu au. E le i a wai fo ia se mea mea na. O le foi wa maua le sita me titi lea o Samuelu fono na suafa. Lea la le iei teimi nei, o se tasi nā pine wha mau. O fesiri tele lava la le atunu. Ai se an mea wa tuai e loa, o na mō lia me lola audi. O le an mea
Po le ane mea lo fa umi ena fa da fili ngone mea pe fa ta anu ta pu fa pe la no umi fa la out le ame o ia por tu lang fa pe na tu lo fa fonga na male tunu le ame wa umi ai yo e o le wa ia mau fa mo moina wa lava ma wa mau sali o le fa mai leo e tu o pe sa muelu ai sia no tu la fono na la tu la fono le fina o tato wa ta tau ona mai la uli wa ta tau lo na mo dia la uli e fa vai lunga meia o la o tilo ate tole a foa ma ata noi fai tau atu fo i lunga o nisi tu singa i lunga o penga ta fai langi ia o lo fai tio fo i le susunga i le komesina o leo fa peala to fai tionga e le mafai ona vave loka la uli le anga o le tofa fine o le komesina o leo e no fo malesi o so la uli ia o te le loa a o la wa wia na fai tau i lunga o penga ta fai langi ia te au ia a fai o se mea sa o fa apea ia tatou manatua lava le tautonga sa fai sa tauto i luma o le atua e fai a malfa maoni ngaluenga ia e le kaulia ainga ia e taulia le mea me o tonu ata noa ni malo ata no se tau fa uma tuar melia eu sa noa ia tamai tai mota sa le lei lava e vai ia te au e do mena le o ke anga ia o ke anga i lava le mea tau ona tupu mai lo temi nei pe ainga pe te le ainga le afaina le ia to le fua o le ngaluvenga komisina leo e le suiso e to le fua a le fasili to le fua pe ai sia me wa ai au le mai lo la uli ton o le wa fa fonga le mamalu le tunu wa mana malama le mamalu le tunu le an wa fa ese ai ia la uli ese isi tangata ai mana ia fo ia sau no anga le sia li sa ave ma leo na fa e mai fo ilunga ile penga ta fa ilangi ata noa fa pela na sau no anga o se fai po se fai fa ko anga le ai ka ua ile maliu Samuelu ua ale ile maliu Samuelu le maliu tu au ua le vanga o ma ko ua o leo sai mai ai ona o le fa la velave o le tua ia o tangata o fai pule o ali fai pule ia atau foi o le mea foi ele fea la ia mea ele fa pe ai fai pule nga ese fai pule fai pule mai foot ia le la mo mai ele au ti ese manatu le tau e kusa o le la pe ua feke nga i leo mo le famsinonga i tonu ana le mo mai le mele te nau iai o lea vole ngā rurue whaatasi i le mta upu lea. Wal mea moni ata noa, o te le fo i lewa i le fasiri lea, ai sea vole mō lia i lauri. Wa e mō lia lo lauri, tali tono mai, e mō lia lo lauri, malo man mta upu lea whaatari lea tunu o le whamsinonga. Se vanga nala e nisi luma o to lauri, le tama whaiwhina le ia mautu le. Ia, al fish cam, fish serve. O le lawa mua mai, ole la a fai a ke manga o e le loka la uli loka kuai Maleifua pako e la vea i foi Maleifua pako ia le mena na le fai to e nu ia mo le file mu la ko manga ka la mai ko disi o le fa so la ga le wa pako ale ga fai mai a ver fa mo al mele io feo ia ia na ne numi tata mata pu ata tanwa ia e wala ia le la ka feo so mai te tonu se wa wa ia te tonu Olha a minha daba bem. Ele é fai pule é fai minha mi todo. Mas tolia lá le. Essa fai ma fofongo e tu malo ai o aku fai me leanga va penge. Mas tolia lá le wa pako. Le ese foi ia lona foi ia mtaupu. Ale foi masalo mia tato mtaupu le talo noin. Ale vinga no va mtalanga. Tato wo ile me ma wa file mu. Ia ko sala pe ko moria mai situa. Ale wa ma wa file mu le tunu. Wa ora uri. O lea e masalomia, o lea foi e finale o lewa i le tātou watantonunga o ia na mataina le faufaunga. O ia na mua whaapea mea na whamtalanga na mai Samuelu ma whepuleai. O lea na mua watu Samuelu whepuleai. Mo le mana anga o whawhonganga ta māmatina. Wa whamaonia e le iai Samuelu i le taimile na tupua le whalapelawe. Le ala ne na wa mafoi na mo lia i leo le teimi nei le tau fia si fai whamsinonga. Le fai le mana o leo mai tua lango tula fono si le tulo martonu ma sina ni mea e bato se whasea ia te oi.
Walanga taulo na no fo tonu ele pene to sa tua. La me na wita ngata ne mai tua si usa Samuel mo son ya fali tua. La me nga ngau ia meste dia diro na ta to tele doa. Tele ta de mena al fesili la to le foa ana nafi mele so. Pe ai sia ma fuai. Le la fa men mato senga. O lofte na ine I leo mal fam snonga. Ai sia me watua ei ona mo lia laudi. Wale le foi. A mai ese la to tali ta to fesili ya ta no te sa. A fa fonga mai. Ai sia watua ia na mo lia laudi. O lea wa fa mauinoa. Fa mautinoa. E le iai Samuelu lea mon mau pelo. E le aso lea na maliu wai tu au. E le iai. O lea wa taatitia o mamori mau fa te tari whamsnonga. O lea lai fa atali lea tunu. Po lea mo watua ia na mo lia sunga ia lauti. Ia, o le fesiri tele ana. A fa pe lai fa fonga mai lau fa salau ia. Tali mai. Pe ai sea. O ai e sili atu lunga tu la fono. A fai o fa atino leo tu la fono ia pole ai. Lea me o le fa atino ia lauti. A fai o fa atino ia sunga ia Samuelu. Lea me o le fa atino. A fai o fa atino ia lio. Lea me o le fa atino ia sunga ia lauti. Lea la tau sao e lo le fasili o le sanuanga inu. Se tasi foi o maru le malo. Ano se fai popo o le vana o e moria mai. Ananga fala vlave o tangata le runga. Pe o le mena a mana malama e mana ia le tari mai. Tari mai pe ai sia. Yoe. Pe o nisi moli mau le mana o leo e fatalitali ai. Po nisi moli mau le mana o po ai. Whoever po whamsnonga po ai. La e fatali ai. Walava moli mau. Langa le moto Samoa. Na abatu ai leo rua i moli mau lava. Le sunga ia tau ofe. E halanga ta tau foi la i moto Samoa. O na wha matala pea. Se yo o tau nunga. E leo se moli mau mai se si apo kalame. O le moli mau na batu nunga le moto Samoa vi ingo le tua. Na batu le mta pule langa mai lunga. Le ala foi le na o te tutu ai pea. Mo sa vali ai pea. I mea na mata atu e tātou. E wha malama le mta pule a Samuelu. E le vapela se mta upu na langa mai sesi, pe se mta upu sesi polo kalame. O le mta upu lava le na tau wala atu lava le moli mau mua lava. Lea na mafua iloa. O na batu i tutonu i a Samuelu. Pasu e su e loa leo. E pe pelo ana mea na fai. Le ala fa atali le whamisnonga. Le la wei moli mau uma. Le ala o lava moli mau na. E ta tau e loa. Na mo lia le sunga i a lauri. Ma maitonu. I tulanga le fa atali le tinu. Pe umi la tolo i le whamsinonga po awhea, a lewa mōria. Ia me whina lo tātou vai whai whamsinonga. Pe o tu langa na whina lea a tatanoa te sa, i e whae loa tuai. Lea nganga ma fuen tātou whina, ono o tele meia, a tuai na mōria lauri, o le mea lava lea lauri whai. Sau fai lauri lava yasu whai mai, o lewa masalomia na ofo ina atu le tupe. Ofo ina atu tupe, o le fale, o le taavale. Pe a fai e manuia mea nei e whauwhaunga. O le fesili tele na e ese le whauwhaunga, ese le hit and run. O lea na mana malama nei lea tunu. O le whauwhaunga, wata tauna mō lia laudi. Ia, o leo wha maunia mai tele o mea. Ngā lo, atanoa, over to you. Ia, ngā lo lava, ka kai lava i wha mamlamanga o le mata upule na ke lo hoi wa fonga fon kala ngolongo tangata ma le tulanga ton male ia le mata upule wa le fa tali ia le moto sa movi ngole tua po o a pea a ta faile finangalo e le afionga fo ile le komsina o a fo o leo La dia da. ia ma le la to au suesue ina ia failo se fofanga failo se fofanga ile rifai pule le li ministale ia ole malo wa le la vela fa numia ia fa pe ia le mata upule ale wole vanga mala wole wa ko foka ia po a fe ia la fa ko ile mele wole vong fa longo ile me se me fai ia fa taia ono le tulanga ko ile wa foi wa wo ia le tatu mta ma o le telefo ia te mi ola tatu tala no ai pia waile tu oi la lo tele o le mta pule la o fionga telefo o te langoa pe le o to ma fo ia le te mi la to o la to
e kasi si melea voi ko kasi fe pa umai la u pitola au mai samoni ole fia na leana falela wasia ia le fionga ya tuisunga le tawa veau Maleifua vai son se mo ya tunei ia ona na filena patoa lango mawai le fionga ya tuisunga ia I lana ekalesia ia I foi fanali o te manatua le fionga tuisunga ia ai le teimi foi le na alua I tonu I le vaenga le o le lato fala potonga le wa le fala potonga le sapata mai le fionga tuisunga ia o I vaenga foi le o le hoi la tu te fa mau popoa ia le to te leonai kanata o le tātou tunu tina matama ia le ngata I leo whanau ia o le tau wha mau popoina po I le tau singo la tau I te mile wai o lo saua ina po I la tau ai o le fiafianana ia le la sa whai le tue sao ninga o le fionga ia tuisunga ia a o whaponga po ia le a po ia le tātou si le mio fo ia le tātou o tunu I le aso ananafi manuia me uma pe o nei ia o le nei fo ila te mi ia pauale me ia o le vi inga lava I le tua sai fo ile tama wa ia le lesa ia I te mi fo ile o le fata male o le fala potonga le ia le lawa tua le malo ia telangona o le atua tu lai me fo se si tau ave ina fo ia le dolphin ne ia taito lua I male sunga ia Lina Chang le ala o tau foi foi ia le nei fala potonga I tu tonu o le tato o tunu ia o le tulanga le na le sa ia o se o ia foi sa ve ma fai pule foi o le tumalo vai maunga mua tu se tolu tau sanga na tu lai mai ai I lona tofile na o le fai pule o le tumalo ia ma le vai fo I o le tumalo ia I le na fo I teimi tolu tau sanga pe o no tau tal no ia total terms ai le tolu tau sanga ia le sa ave ai ia ma fai pule ia o le tumalo o vai maunga nu mele mo tau na fa meise ia le ngango le tua I ainga lo to fa wau ia tu sai o lana vala au pa ia I le fo I vai tau le tau sanga pe o nei ai ia na o singa whamtalanga pupu na lau fionga to le pama lau fionga u fa fai wa tua I fo I ma tau pitola au mai Samoa I le nei fo I vaenga o le taia ia tatu tu e lo I fo I le lofa malanga le o le tua I le aso a taia o fa feitelea mo lo wa no lau fionga to le pama lau fionga nu le nei fo I taia ma le tātou ma tanga ka muia pele tua I fufuanga o le whangaso longo o le tātou waso e pe o nei ai ia ma le anga I fo I whai mo le vai aso sa mātou whamtalanga na whai o tuai e mātou upu mai Samoa I le nei fo I vaenga o le taia o tau I na manuia lava fufuanga o le nei fo I whai mo le vai aso le tātou iai ai fa te tele la fo mo lo wa no I le nei taia lo fionga to le form lo fionga ia en me sunga ia mai manu te le ina ku kwanga o le nei aso tato o tunu malo fa tai tele la fionga le ata no al tele sa Crichton mo tato telefon mai Samoa ia ai tawia ina ia fa ma fanaina ma fa mai se ia le anga le o le tua ina ia inga fa no ona o pelenga mai ainga ia o to sea ona ole pule fai to tasia le atua ia fa tai fo I mo tato wa vanoa ata no te sa tato no ai fo I tato telefon mo le ne yaso fa manuia fo le atua I to engo le ne yaso tato filoa I le aso ataiao le apule alo fa le atua mo dia ti ai lo so ifua ma so mato wola ai mo nei tai mi fa so ifua ia Samoa ata no
kai lava manuia le nei aso. Ia, soifua ia, Samoa, te tatonu fo i o le tātou pokalame nā, a o le whaiwina le tātou pokalame i o le whapea mai le fesiri atui. Po le awha whea la isi sa me to lua pe stand by mai la ua. Se tui, se lengi mea po i le akaka mai, iau whane ikut. Ia, e mana ia James Tui, e mana ia le saunoanga James Tui. Ia o Sam la nā to lua. Ia o Sam na o le hit and run. O Sam na le sila fiaina ia le sa ia i le whalavelave lea na maliwai ia tu a. A o le Sam le wa lokaina ne ia leo. Ia lo tau whaafonga sau noanga tole foa. O le whaufaunga ina ia tua ia le a fionga i le ni whaipule ia le ala. Ia o ia lea sa maliwai tu a. Ia tole foa. Le tuale le sunga ia whale uporo. Le sunga ia whale uporo. Aliva i le whawai ale mole maua tau ofe mo le tau sila fia e ka ale mole maua tau ofe o le te tali tonu na whawhale polo o i tonu ale mafua ai o na a watu le maua tau longa na moria mai ia tana moria mai la auli wa i le lava lau sila fia whale polo i tala i e whase se mai i situ stala mai si mau tangata ne i le mea e mai ilo sa o me whapea mai lunga tato pokalame leo te whaloalo i lo komen, o lo whaloalo lo te whamatalai nātu. Al me e tauna tau sila fia. O mea la ia e mafua i loa, lea lau tātou wawa ai e al malosi atu ia le tō pepelo pe malosi tu la fono. O lea wa fina no moria lio, o lea wa moria ia Samuel, o lea wa moria poleai, o lea wa moria ia telesi au ngā whaapai na a fia i le mataupu nei. Me la le whalu poru, o i tonu lava le a mai ele mau se se lea, e mafua ina tala noa le maoto Samoa vi ingo le tua. Maua tele mau se se o le kuainga luka o lau. O te le rola po feme te la lai whalu poru, o te le roa foi po feme te no fuai, o te le roa foi maoe, ai me siri, o loa malamalama le tunu o ia tau ofe, o i loa oma le tunu o tau ofe, o va ai foi fōlinga tau ofe, o alu foi tau ofe o le ofisa o leo, o whamawina foi lo na moli maulunga o le amio tono o le atua, le la tato va ai famsinonga a mela le wa sa no mai ai o me fa longo atu tala tangata i tau fa e pui a wala fa la tua le ala foi na ma los kian moto sa movi ngole tua e fa mal na mai pele aso ta ia foi fa le poru to ia fio mai lunga pokalabe to e fa mal na mai foi to le fo se yo o la verte me fa tau no ai le mele na no kai la ut ia portulanga me fa pena Maleifua pako ia ele fa pe se na le lokai nu a mai to tono fa masino oi fa masinonga e ke o fa masinonga e langa o fa masinonga moria ka nga moria ia e fa malu to inu ia lo vi di mela pulo ka ngo lo fenga rem ia Samoa lo watu e pele le loto male nganga ma lo lava tapua o le tatou pokalame na mo ne yaso tawia ina ia ngale le atua ne yaso yo na fuafuanga fai ia whamanuia fo i le atua ni mato autustusi lungo apio fōringa whapea fo i le YouTube e fiu lava le au loko le anga i hika mai ni mele tau tala iai le mawhainga malo lo tau tala se i longa lava e loka la uti whatu ai loa ua file mu le atu nuu file mu mal mata upu le whapea la loka iska kaka la vea whauwhaunga ai e whakaakaanga ia ia ai whamanuia le atua i le au whainga aduenga i tono whaiwhainga aduenga lungo le ala tele le au ave loli, le au ave pasi, le au ave upa, so se nganuenga o lo fai al mamadu le atunu, a wari sa ilingo al tamau ainga, ia pui malave ina o tau ia awa ngale leo le atua, mai whaalawe lawe uno tupu whafua se. Whamanuia fo i le atua al tapua inga sunga i whawhia ngainga mwhalitua, i maise o tamama tina matua, le lawe loa Samoa i maota malawa, ia iai le ngale leo le atua, tatou wheilua i tae au, ai whaasoifua ia Samoa, mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au se talia.
Samoa.